1806 öksürük krizi, Avrupa'nın ilk sessizlik yasası. Öksürmek yalnızca bir refleks değil, bir isyan biçimidir. O dönem meclisinde söylenen ve sonrasında yasaklanan cümlelerden biri. Başlangıç, kraliyet tıksırından doğan kaos. 1806 yılında Avusturya İmparatoru II. Franz, bir opera gösterisi sırasında halktan birinin öksürmesiyle sahnede tiradını unutur. Bu olay sonrası saraya bir karar düşer. Toplu alanlarda öksürmek, saygısızlık ve kamu düzenini bozmak suçu kapsamına alınacaktır. Halk ilk başta bunun bir şaka olduğunu düşünür. Ama aynı hafta içinde 23 kişi sadece tiyatroda öksürdüğü için cezalandırılır. Sessizlik yasası yürürlüğe giriyor. Halk arasında sessizlik yasası olarak bilinen bu kararnameye göre toplu taşıma araçlarında öksürenlere 3 gün kamu hizmeti. Kütüphanelerde öksürmek 10 altın para cezası. Dini törenlerde öksürenler doğrudan aforozla tehdit edilir. Ve en çarpıcısı, İlk öksürük cezası alan kişi, Dük Karl von Hustenstein olur. Bu olay sonrası halk arasında tıksıran dük olarak anılmaya başlar. Halkın tepkisi, gizli öksürme odaları. Halk, yasaya uymak için gizli öksürme odaları kurmaya başlar. Bu odalarda duvarlar keçe ile kaplanır, ses yalıtımı sağlanır. Herkes sırayla girip boğazını rahatça temizler. Çıkarken, öksürmeyen kalmasın parolası söylenir. Bazı şehirlerde bu odaların girişinde çan değil, minik bir öksürük sesi efekti kullanılır. Devletin yanıtı, öksürük dedektörleri. Krallık, yasağı delmeye çalışanları tespit etmek için yeni teknolojilere başvurur. Öksürük yankısı dedektörü, ÖYD sessizliğe alışmış odalarda yankılanan öksürüğü algılayıp zil çalar. Boğaz kaşıntısı nöbetçileri, kalabalıkta gırtlağını kaşıyanları gözlemler. Nane kokusu tespiti, gizli öksürücülerin yoğun nane tüketimi takip altına alınır. Protesto, halk konuşursa, halk öksürür. Baskılar artınca halk sessiz ama etkili bir protesto başlatır. Boğazında duranlar yürüyüşü. Binlerce kişi, ağızlarını mendille kapatarak sokaklarda yürür. Hiç konuşmazlar. Ama tam hükümet binası önüne geldiklerinde, eş zamanlı bir toplu öksürük başlar. Bu olay tarihe, hapşırıkla karışık direniş günü olarak geçer. Yasanın sonu ve günümüze etkileri. 1810 yılında yasa kaldırılır ama öksürük hala bazı sınıflarda, alt sınıf tepkisi olarak görülür. Sessiz mekanlarda boğazını temizleme etiketi kavramı doğar. Avrupa'da bugünkü sessiz vagon uygulamalarının kökeni bu yasaya dayanır. Ve en önemlisi, bugün hala bazı insanlar öksürmeden önce etrafa bakıyorsa, bilin ki bu 1806'nın mirasıdır.